Mina olen Annika, olen Eesti Loomakaitseseltsi juhatuse liige ja meediajuht. Mul on väga hea meel siin täna olla. See on ka väga suur rahu. Ma võib-olla nagu algatuseks räägin natuke endast, et kuidas ma üldse loomakaitsega tegelema hakkasin ja kuidas ma otsapidi Eesti Loomakaitseseltsi jõudsin. Loomakaitsjatel ilmselt on kõigil üks ühine joon, et kui nad oma lapsepõlvest räägivad, siis nad toovad näiteks seda, et juba päris väiksena ma jälgisin loomi, ma tõin neid koju, et see on nagu selline ühine joon, et tahaks nagu väga aidata neid, keda siis inimene on moel või teisel kuidagi nagu abitusse olukorda jätnud. Tegelikult ma ei ole sellist looma või loodusteadust üldse õppinud. Ma olen tegelikult kommunikatsiooni spetsialist. Ma olen lõpetanud Helsingi ülikooli. Ja õigupoolest loomakaitse seltsi ma sattusin just tänu ülikooli tööle. Et olin seal rahvusvahelise kommunikatsiooni ja meedia magistratuuris ja meil oli ülesandeks teha üks uuriv ajakirjanduslik lugu. Ma valisin karusnaha tööstuse Eestis teemaks. Ja sellega seoses tulin ma Tallinnasse ja tegin mitmeid intervjuusid nii siis karuslooma tööstuses tegutsevate inimestega kui ka siis Eesti Loomakaitseseltsiga ja liikumisega loomade nimel. Ja võt selle teise poolega leidsime väga palju ühiseid jooni. Ja peale sellest pikemat vestlust tollase Eesti Loomakaitseseltsi juhi Evelin Valtuniga mulle tundus, et ma pean midagi rohkem tegema. Ja 2011 oli see, kui ma läksin loomakaitseseltsi vabatahtlikuks ja ei kulunud just väga palju aega, kui ma veelgi aktiivsemalt siis selles seltsis kaasa lõin ja tänaseks olen ma seal täiskohaga palgaline töötaja ja vabatahtlik juhatuse liige. Eelsis on kõik juhatuse liikmed vabatahtlikud. Ja ma näitan ühte pilti see on üks film, mis on nagu väga raske film, mille isegi treilerit ma tegelikult näidata ei saa ega taha. Aga see on üks peamine põhjus, miks ma intensiivselt loomakaitsega tegelen. Ma ise leian, et kui inimesel on vähegi võimalik, siis ta võiks vältida nagu teistele elusolenditele viga tegemist. Et see ongi just see küsimus, et kas ma kindlasti pean seda tegema, kas ma saan hakkama ilma, et ma teiste elusolendite huve moel või teisel siis kuidagi nagu eiran või väldin. Aga ka räägin natukene ajaloost, et see loomakaitse ajalugu iseenesest on väga huvitav, et esimene selline ametlik loomakaitse ühing loodi 1824 ja ma kordan, et see on nagu ametlik ühing, et loomulikult loomakaitse peale on mõeldud väga palju ja ka religioonides on sellest juttu. Sokrates rääkis loomakaitsest, see ei ole midagi uut, aga lihtsalt, et see sama ühing, siis Royal Society for the Prevention of Cruelty to Animals, ehk siis eesti keeles kuninglik loomade kuninglik loomadele vägivalla siis ennetamise ühing loodi 1824 ja mis on huvitav on see, et selle
ühing üks loojatest, William Wilberforce, oli ka väga aktiivne orjakaubanduse vastu võitleja. Ja Ühendkuningriikides tal ka õnnestus orjakaubandus siis illegaliseerida. Aga Eestis kõige esimene loomakaitsega tegelev ühing oli 1861 ja sellise vahva nimega nagu loomade piinamise vastu võitlemise selts. Ja natuke edasi minnes 30-ndatel oli Eestis väga aktiivne loomakaitsjate ringkond ja oli 22 loomakaitseorganisatsiooni. Eesti loomakaitse selts loodi 2000. aastal, seega meie selts on siuke toredas teismelise eas praegu. Me peame hästi tihti seda selgitama, et Eesti loomakaitse selts on mitte tulundusühing. Et me ei ole mingisugune riiklik ameti asutus, mida nagu arvatakse. Me oleme mitte tulundusühing. Meil on praegu cirka umbes 250 liiget. Meie liikmed on enamasti eraisikud, on ka mõned organisatsioonid ja ettevõtted, aga neid on vähem. Ja meie tegevus suuresti siis baseerub vabatahtlikkusel ja vabatahtlike liikmete panusel. Aga meil on ka töötajad. Meil on neid 8 ja 4 on täis kohaga. Ja juhatus on meil vabatahtlik ja praegu on seal 3 liiget. Kust me raha saame, et me tegutsema saaksime? Number 1 allikas on meie jaoks annetused ja annetuste kogumise siis kava on meil olemas. Me näeme väga palju vaeva, et annetusi koguda ja me suuresti sõltume annetustest. Meil on ka koostööd erinevate fondidega. Praegu on meil 2 projekti, on Kodanike ühiskonna sihtkapital ja EMSL, ehk siis Eesti mittetulundusühingute sihtasutuste liit, kellega meil on mõlemal siis praegu sellised juhtimisvõimekuse programmid, juhtimisvõimekuse arendamine ja mõjususe hindamine ja arendamine. Ja meid aitab ka riik. Ja riik, siis Põllumajandusministeerium, aitab meile üleval hoida hädajuhtumite telefoni, infotelefoni, mis on avatud siis iga päev 8-8. Ja seal me võtame vastu siis inimeste kõnesid, mis puudutavad siis loomade kaitset, loomade olukorda ja muud sellist loomadega seotud teemased. Tõin siin välja ka organisatsioonid, mille liige on Eesti loomakaitse selts. Üks siis juba nimetatud RSPCA, kes on siis kõige vanem loomakaitse organisatsioon maailmas. VESPA, VESPA on World Society for the Protection of Animals, maailma loomakaitse selts. Siis on Eurogroup for Animals, kes on siis Brüsselis tegutsev lobiorganisatsioon, mis teeb lobi loomade nimel. Siis on selline organisatsioon nagu EndCap ehk End the Captivity of Animals, mis siis jälgib seda, kuidas loomi hoitakse vangistuses, millised on nende tingimused. Ja loomulikult on üheks väga suureks ja oluliseks teemaks tsirkus ja tsirkuse loomad. Siis on ECEAE, mis on siis loomkatsete vastu võitlev organisatsioon. Ja nende eraldi selline suurem projekt on see sama No Cruel Cosmetics, siis selline eraldi väiksem organisatsioon, mis võitleb ka loomkatsete vastu just kosmeetikatööstuses. Ja siis on meil ka Fur Free Alliance, kes tegeleb siis karuslooma kasvanduste probleemidega. ELS on klassikaliselt selline loomade heaolu siis eest võitlev organisatsioon. Ehk me ei ole looma õiguslust
järgi, looma õigusluse filosoofiat järgi ühin. Aga see ei tähenda seda, et me seda teist kuidagi muuel või teisel valeks peaksime. Lihtsalt meil on see viis vabadust, millest me lähtume, see on miinimum ja see peaks meie arvates olema täidetud nagu loomade puhul. Et see on siuke ülemaailmne kokkulepe nagu, et millised on need õigused, mis loomade puhul peaksid tingimata olema täidetud. See sai Inglismaalis 1965 kirja pandud. Siis õigus kustutada janu ja nälga, õigus elada sobivas keskkonnas, õigus olla kaitstud valu, vigastuste ja haiguste eest, õigus käituda loomaomaselt ja õigus olla vaba hirmust ja kannatustest. Ja need on siis need, millest me lähtume ka siis oma nii-öelda seisukohtade formuleerumisel, et milline keskkond või olukord on loomale sobilik ja millist tuleks vältida ja võimaluse korral siis kunagi mitte tekitada. Meie missioon on sõnastatud väga lihtsalt. Tensi missioon on abi vajavate loomade heaolu tagamine ja parandamine ja loomade väärkohtlemise ennetamine. Ja me teeme seda siis neljal erineval moel. Meil on neli erinevat tegevusvaldkonda, kus meil on siis ka inimesed, kes sellega tegelevad, kes neid projekte juhivad. Kõige suurem ja olulisem meie jaoks on teavitus ja ennetustöö, mille alle kuulub ka koolitus. Teavituse ja ennetuse puhul viime me läbi mitmeid kampaaniaid. Meil on cirka neli kampaaniat aastas, mis reeglina keskenduvad siis erinevatele loomadele, olgu selleks siis näiteks põllumajandusloomad, lemmikloomad, tööloomad, katseloomad. Ja koolitus, me koolitame siis päris tillukesi lapsi kuni väga suurte lasteni välja. Ja meil on ka täiskasvanute koolitused. Meil on koolitused jaotatud siis kuskil seitsmesse eri kategooriasse. Ja koolitusi tellitakse üha rohkem, mille üle on ainult väga hea meel. Meil on kaks professionaalset koolitajat, kes meile Eestit ringi sõidavad ja suhtlevad lastega. Väga suur projekt on hädaühtemide lahendamine. Nagu ma ütlesin, siis seda rahastab meil Põllumajandusministeerium. Me saame cirka 13 hädakõnet päevas. Meil on telefon on avatud siis iga päev 8-8 õhtul. Meil ei ole jõulusid, meil ei ole jaanipäeva, me võtame telefoni vastu. Meil on kaks inimest, kes siis vahetustega töötavad. Ja just nagu ma ütlesin, et 13 kõnet päevas ja see ei tähenda mitte seda, et me võtame selle kõne vastu, märgime ära kuskile, milles teema oli, paneme toru ära, et tegelikult selle ühe juhtumi lahendamisele võib kuluda isegi mitu päeva. Et need on tavaliselt väga keerulised juhtumid. Reeglina on niimoodi, et lihtsamad juhtumid on need, kus tegemist on loomadega, kellel ei ole peremeest. Kui loomal on peremeest, siis meil on keerulisem seda juhtumit lahendada. Siis meil on selline eraldi projekt nagu loomade otsene abistamine. Ka selle projekti peal on meil inimene, kes töötab küll poole kohaga, aga üsnagi intensiivselt. Ja me abistame kõige rohkem kasse. Eestis on see selline kasside hulkumine ja kasside selline välja laskmise probleem. Ja just see, et meie kõige suuremaks probleemiks on see, et inimesed ei kastreeri, steriliseeri oma kasside, mis tõttu siis tekivad kasside kolooniad ja need on väga kiiresti tekkima. Kolooniad levitavad haigusi,
ja tekitavad muid probleeme. Aga lisaks kasside probleemile on meil loomulikult ka teised lemmikloomad, koerad, närilised. Väga palju on ka metsloomade kohta erinevaid teateid. Just selliseid, et kuskil keegi on kas autoga üle sõitnud või metsloom on kellegi eraterritooriumi kuskil aeda läinud. Hästi palju on lindudega seotud probleeme. Me aitame nii palju, kui me saame. Meil on hästi piiratud ressursid, aga meil on ka väga tublid inimesed, kes suudavad otsaselt siis loomi abistada neid ravides ja neile hoiukodu pakkudes. Ja seda siis nii lemmikloomi kui ka metsloomi. Põllumajandusloomi ei ole me kunagi otseselt aidanud. Eestis ei ole põllumajandusloomide varjupaika, aga meil ei ole erinevaid hoiukodusid põllumajandusloomade jaoks, nii et seda valdkonda me ei saa, selles valdkonnas ei saa me suurt midagi ära teha. Aga küll aga muidugi, kui meile tulevad teated väärkohaldud põllumajandusloomadest, siis me loomulikult reageerime ja me teeme väga tihedalt koostööd politseiga, veterinaar- ja toiduametiga ja keskkonnaametiga. Ja neljas väga oluline valdkond on siis õigusloome, et me osaleme siis seaduste kirjutamises, tegemises. Ja see valdkond ka intensiivistub nagu. Meie jaoks on see väga oluline. Et ma mõtlesin, et ma näitan teile mõnda kampaaniat, mis meil on kõige populaarsemad ja mis meil on alati aktuaalsed. Sinu ostuvalik mõjutab loomade heaolu. Osta ainult loomkatsete vaba kodukeemiat ja kosmeetikat. Eelista rohkem taimset toitu ja vähenda lihatarbimist. Väldi karusnahkseid tooteid ning ära külasta loomi kasutavaid tsirkuseid. Tarbi loomasõbralikult ja vähenda loomade kannatusi. Rohkem infot loomakaitse.ee. Loomasõbraliku tarbimise kampaani on meil alates 2011. aastast. Ja siis, kui see nii-öelda lansseeriti, siis olid loomasõbraliku tarbimise kampaanid üleval kaubanduskeskustes. Ja samuti, et alati kui me mingi kampaane kestab, siis me saame selle kampaane jooksul ka väga palju tagasi sidet just meie infotelefonile. Et inimesed uurivad just, et kuidas näiteks just, et kust ma saan näiteks mahe liha või et kust saada siis vabalt peetud kanade mune ja nii edasi. Et sellised küsimusi tuleb väga palju. Ja just, et kui nüüd rääkida, siis vana maana. Millised mune ostad sina? Eesti Loomakaitse Selts soovitab tarbi loomasõbralikult. Eelista mahedalt või vabalt peetud kanade mune. Ostes poest kanamune, jälgib pakendil olevat tähistust. Mahedalt peetavate kanamunade number on koodis 0 ning vabalt peetavate kanamunadel 1. Rohkem infot loomakaitse.ee. See on meil siis lihavõtte pühade ajal väga populaarne kampaania ja me jätkame meelde tuletamist, et on olemas sellised variantid. Ma võtsin mõned infomaterjalid kaasa ka, et üks sellest on selline väike selline brosüür, mida me jagasime erinevates kaubanduskeskustes ja mahepoodides ja mujal. Mõtlen neid siia ka, et siis pärast võib vaadata. Ja viimane väga populaarne kampaania. Saa osa lemmikloomade hea tervise kuust ja tule kuulama tunnustatud loomaarstide tasuta loenguid. Loengud lemmikloomade tervise teemadel toimuvad erinevates Eesti linnades. 31. märtsist kuni 28. aprillini. Loe lisa ja registreeru Eesti Loomakaitse Seltsi kodulehel või Facebookis. Seda tahaks kindlasti veel korrata. Kampaaniad on loomulikult rohkem kui need kaks, aga need on olnud läbi aegade kõige populaarsemad kampaaniad. Ja just hiljuti oli ka suvel meil koos
koos Eesti Kennelliiduga ja Varjupaikade MTÜ-ga ühiskampaania Enne kui võtad koera mõtle, et siis julgustada inimesi ikkagi läbi mõtlema oma otsuseid ja mitte võtma oma koera lihtsalt selleks, et oleks vaja kuskil aia nurka sinna lühikese ketti otsa majast eemale eksisteerima seda loomakest. Ma räägin natukene lähemalt ka meie hädaühtunite projektist. Nagu ma ütlesin, meil on cirka 13 kõnet päevas, aga juuli seisuga on olnud seni 2700 juhtumit, eelmisel aastal 4400. Ja see häda nii-öelda juhtumite kõnede arv suureneb meil iga aastaga. Et sel aastal on olnud juba vaat, et no olulisel määral rohkem kui eelmisel aastal. Ja sel aastal oleme teinud cirka 100 kontrollkäiku. Me kontrollkäigud seisnud selles, et kui meil vähegi on võimalik, kui meil on vabatahtlike mingis piirkonnas, kes tahavad minna kontrollima siis erinevaid hädajuhtumeid, siis nad saavad seda teha. Meil on nendele ka koolitused, me koolitame koostöös. Meil on VTA ametnikud käinud koolitamas inimesi. Meil ei ole küll mingisuguseid õiguseid näiteks, et me ei saa siseneda eraterritooriumile või me ei saa teha mingisuguseid ettekirjutusi. Võimalikult me lihtsalt saame vaadelda, olukorda fikseerida ja siis kui seal esineb mingisuguseid puudusi selles olukorras, siis me saame erinevatele ametkondadele teada anda. Aga me väga palju suhtleme ka ise inimestega. Ja see on üpriski tulemuslik. Et just võib-olla, nagu mis meie puhul on pluss, on see, et me ei ole ametnikud. Me saame nagu üpriski hästi inimestega jutule ja väga vähesed lood tegelikult on sellised, mille puhul me ei suuda nagu inimesele selgeks teha, et miks üks või teine olukord ei ole nagu loomale hea. Me tavaliselt teeme seda ja meil on ka üks sellene teissugune moodus, kui me nagu esialgu ei suuda selgitada inimesele, et niimoodi ei tohi, siis meil on üks teine meetod, mida me kutsume heidutusmeetodiks, et me lihtsalt järjepidevalt võtame selle inimesega ühendust ja proovime abi anda. Näiteks meil on käsil praegu üks abistamisprojekt, kus inimene, põhimõtteliselt tal on koerte kasvandus ja just see, mida siis nimetatakse ingliskeeles puppymilliks. Et siin tegelikult, siin peaks tegelikult niimoodi tegema, et tale tuleb trahvi teha, need koerad tuleb kohe ära võtta, aga me leiame, et võib-olla on tulemuslikum just niimoodi, et me selgitame olukorda, me käime koha peal, me räägime sellest, kuidas need koerad peaksid tegelikult elama, et nad ei peaks puuris elama, et neil peaks olema liikumisvabadus ja nii edasi. Ja me teeme seda süstemaatiliselt ja mulle tundub, et see praegune, vähemasti see projekt, millega me praegu tegeleme, et see on juba nagu tulemusi annud, et inimene on aru saanud, et nii ei ole õige ja ma väga loodan, et sellega läheb kenasti. Ja sellised asju loodatavasti tuleb meile veel, et me ei löö nagu esimesena kohe käega või et me ei saada nagu ametkonda peale, vaid me proovime kuidagi nagu teistmoodi. Meie eesmärk on eelkõige see, et need loomad saaksid abi, et nende esimene lahendus ei oleks 14 päeva varjupaigas ja peale seda siis minek. Ja tänaseni on meil siis olnud väärkoheldud loomades teateid üle 160. Esimesel pool aastal avistasime 600 looma siis otseselt 22 000 euro ulatuses. Siin on üks viimane siilikene, mida me aitasime. Ja tema on juba vabas looduses tagasi. Ja täna on meil
noh, mis kampaaniatest meil on aktuaalsed, on kahe eelnõu kirjutamine. Üks on karusloomafarmide keelustamine ja teine on siis metsloomade keelustamine sirkuses. Ma usun, et te olete kuulnud nendest kahest siis aktuaalsest teemast ja kindlasti teate ka seda, mis juhtus Element Mediga. Tegelikult meil see selline loomatsirkuste kampaania on meil kestnud aastaid ja aastaid. Juba 2009 me rääkisime sellest ja üritasime siis kaasa aidata sellele, et metsloomad sirkuses oleks keelustatud. Aga sel aastal siis Element Medi oli just ka nagu märter. No temale siis see teema nagu väga aktuaalseks sai ja meil oli võimalik jälle väga jõuliselt nagu selle teemaga tegeleda. Me tegeleme ka praegu. Ja just täpselt see sama lammikloomade hülgamine, see sama steriliseerimine, kasteerimine, kiibistamine on kolm asja, mida me nagu üritame igal võimalikul juhul propageerida. Ja meil on olemas ka Swedbanka projekt just steriliseerimise ja kastreerimise osas. Et siis need annetused, mis Swedbanka portaalis siis Eesti loomakaitse seltsile tehakse, need lähevad otsaselt siis kasside koerte steriliseerimisele ja kastreerimisele. Ja viimane aktuaalne teema on praegu lõpploomkatsetele, mis on Euroopa kodaniku algatus. Ja mis on tänaseks umbes 700 000 allkirja üle Euroopa kogunud. Ja seal eesmärk on siis koguda 1 000 000 allkirja selleks, et see siis Euroopa komisjoni jaoks nagu see teema arutamine muutub siis nagu seaduslikult kohustuslikuks Euroopa komisjonile. Ja loodetavasti see ka nii olema saab. Ja üldiselt mul on praegu nagu lõppu jõudnud ja ma tahan teid väga tänada ja ootan küsimusi. Siin pildi peal on muide Ameerika farmiloomade varjupaiga asutaja Jean Bauer, kes mis Ameerika siis Farm Sanctuary on maailma kõige suurem farmiloomade varjupaik. Farmiloomade varjupaik on ka tegelikult varjupaik. Kui need veisid sinna tuuaks, siis seal lüpistakse nüüd teda pidada? Ei, minu teada neid ei lüpista. Aga siis teile tegi kudaga põletikku ja te lüpsid? No tegelikult on juhad, et lüpstakse nii palju, kui on vaja kindlasti, aga nende tootud tarvitaja ei teenita tulu. Nad on seal ikkagi nagu valjupaigas. Üks üsna praktiline küsimus. Ma ei ole märganud, kas loomakaitses selts oli uue maaelu arengukava ettevalmistamisesse kaasatud? Ei olnud. Põllumind lihtsalt ei pöördud teie poole? Ei. Kuigi teil ei olnud nendega suhteliselt pidevad kontaktid? Just. Viimane pöördumine oli. Aga kas te ise olete initsiatiivi selleks ilmutanud? Meil on teatud teemad, millega me tegeleme. Ma lihtsalt seletan, uues makis tuleb nii-öelda loomakaitse meetme sildi all massiivne rohepesu. Ainus praegu, sest ma praeguse maki loomakaitse meede, mis ainus, mis on suhteliselt lihtne ja suhteliselt mõistlik loomade väljas karjatamise meede. Okei, et Rootsis on see seadusega kohustus sellised lautu, nagu meil on viimasel 10 aastal moodi läinud, mis loomad ei käi kii väljas, ei ole lihtsalt lubatud ehitada. Aga no okei, see selleks. Meil on selle seaduse järgseks asjaks juba aeg maha magatud, sest nii palju lautu on nii ehitatud. Aga on praegu meede, mille saab põllumeest vähemalt siis premeerida selle eest, et loomad käivad väljas. Nüüd uues makis see meede tõenäoliselt kaob. Tuleb mingi selle asemel loomakaitselise meetme sildi all see, et kanapuur on natuke suurem kui see vahetuseaduse nõue ja seasulg on natuke suurem kui see vahetuseaduse nõue ja selle eest hakatakse maksma, mis on nagu suhteliselt absurdne. Et keskkonnaorganisatsioonid on selle teemal teinud üsna kurja häält, et võib-olla teeks ka loomakaitse. Jah, me ei ole selle teemaga tegelenud, nagu ma ütlesin, et meil on üpriski vähe tegelikult ressursse, vähe inimesi ja tegeleme teatud teemadega ainult, aga kindlasti
siin saaks loomulikult kasvu sõna sekka öelda. Et kui ma saaksin hiljem natuke rohkem infot selle kohta, siis ma oleks väga tänulik. Kas Eestis oleks vaja farmiloomade vajalik? No ta võiks vähemasti siin kuskil piirkonnas olla. Tegelikult ei ole ju ka näiteks Soomes sellist suuremat farmiloomad. Seal on küll kaks eraalgatuslikku väiksemat farmiloomade varjupaika. Aga no, see nagu väga palju ei aita. Mis oludes farmiloomad seda varjupaika sattunud? Mis see situatsioon on, kus seda varjupaika või millele järgnevad varjupaika oleks vaja? Eelkõige siis väärkohaldud loomad, need, kes on jäetud siis nagu saatuse hooleks kuskile. Millest seda tekida, kui farm läheb pankretti või on lihtsalt üksik lehma pidajad, kes nagu... No Eestis on ka niimoodi olnud, et jäetakse lihtsalt lambad kuskile saarele ja minnakse minema ja kedagi enam ei huvita see, mis nendest edasi saab. Ja meil hiljuti oli ka üks juhtum, kus Telmeni saarel olid lambad. Inimene käis seal lihtsalt loodushuviline, käis seal koha peal ja juhtus need lambad nägema, kes olid seal, mõned olid juba surnud, mõned veel elasid, väiksemad lambad olid ka juures ja ta filmis seda. Ja noh, selle lahend oli käinud see lihtsalt, et omanik läks Soome. Noh, jällegi me oleksime eeldanud natuke nagu karmimaid meetmeid sellisel puhul. Noh, seda ei ole. Aga sa ütled, et siin piirkonnas võiks olla karmiloomade varjupaik. Ma mõtlen, et kas või Balti maa. Kas see nagu oleks reaalne lahendus? Eesti laiga siis hakkaks lambaid vedama Soome varjupaiku või oleks mingi lihtsam lahendus sellist? No kas või, jah, loomulikult, et sealt laiuvad Soome, see ei ole nagu mõistlik, et kui see kuskil lähemal on, lähemas piirkonnas siis kindlasti. Aga kindlasti on võimalusi, kuidas nendele väärkohaldud taluloomadele anda võimalus ikkagi eluks ja uurida, et kas keegi kuskil on nõus neid abistama, et kellel juba on näiteks loomad. No, erinevaid võimalusi võib ikkagi nagu välja mõelda, kuidas seda olukorda lahendada. Aga kas varmiloomad hoiukodu variantile ka on mõeldud, et anda lihtsalt kellegi nagu... Jah, tegelikult meil on selline asi nagu hoiukodude ankeet. Ja seal meil on küll võimalus märkida, kas sa soovid enda hoiukodusse lemmiklooma, metslooma, põllumajanduslooma. Keegi pole siiamaani põllumajanduslooma märkinud. Ja kuidas on rohkem, kas tahtja või pakkujaid? Alati pakkujaid. Tähendab, vastu pidi, et alati on meil puudus hoiukodudest. Ei ole väga palju inimesi, kes hoiukodud pakkuvad. Ja need üksikud, kes pakkuvad, need tavaliselt võtavad siis nagu mitu looma. Kutsu on üles hoiukodus, et pakkuvad. Millised need metsloomade hoiukodud on või kes sinna käivad? No meil on sellised väiksemad ainult, kelle puhul siis on ka olemas nagu oskused. Noh, kas või see siin, et siin oli üks veterinaar, kes meiega nagu tihedalt koostab. See eeldab keskkonnaameti eri luba hoida. Jah, just. Ja on olemas ka selline koht nagu imeloomade selts, kes ka samuti väiksemaid metsloomi ravib. Ja tavaliselt lastakse nad alati loodusesse tagasi. Ma küsin seda, et rääkisite, et 30. aastatel oli siin 22 organisatsiooni lausa või. No praegu neid on ka rohkem kui teie seltsiks ole või vähemalt oli akadeemiline loomakaitse selts. Jaa, ta ei ole. Aga siis on veel keegi kena inimene Valner, kellel on ka mingi seltsi moodi moodustis. Ja on liit. Ja neid on kas teel, et kuda te oma maad olete ära jaganud ja palju teid üldse on ja kas teie asjad kattuvad või teete koostööd või hoopis on kõik... Näiteks loomade nimel, mida ka sa... Ja meil siis on sellukene tore organisatsioon nagu PETA, kellest ma kõik olen kuulnud ja see on lugu. Kas see on ka Eestis olemas, otsa pidi või? Ei, PETA-t ei ole Eestis. PETA-t ei pea lugu, ma olen ironiaga.
Petat Eestis ei ole. Peta, lähim peta on vist... Soomes on keskustüüd, jah. Aga Eestis on Eestimaa Loomakaitse Liit, kes peab ennast katusorganisaaniks teistele loomakaitsega või loomadega tegelevatele organisaatsioonidele. Ja on olemas liikumine loomade nimel. Ja siis veel seda, et teie nagu, no, tähelepanu keskmiseks, ma saan aru, on lemmik loomad ja siis ka mingi määral põllumajandus loomadega. Kas teil on ka mingi seisukoht ja kavad elavad ulukite suhtes ja siis nende ulukite kasutamise ja jahenduse suhtes. Siis nende nagu see seltskond põhiteema on nagu jahieeslik ja kas selle kohta olete ka mingi väljaõppimise teinud ja kas te osalesite ka uue jahiseaduse menetlemise mingi määral? Jah, osalesime. Meil olid seal ka mõned valupunktid. Üks oli uute jahipidamisviiside lubamine, oli Vaasani jaht ja Vibu jaht, millele me seisime vastu. Ja siis oli ka üks punkt, mis lubas siis vabalt metsas elavaid loomi siis metsast ära võtta selleks, et siis kasvandusi pidada. Siin me just pidasime silmas karuslooma kasvandusi, sest see on üks kindel asi, mille vastu me seisame, et karuslooma kasvandusi me kohe kindlasti ei poolda. Kuidas te suhtute ükste jahifarmidesse? Nagu Kesk-Euroopas on nagu tavaliselt, et peakas aiab ära ja siis pannakse sinna loomad sisse, siis aretatakse neid, kasvatatakse ja peetakse jahti neid. Eestis on ka plaanis üks teha, et juba on Keskkonnaameti loodama. Aga kas olete kusis sellega, mis seal tosikand on toimunud? Ei ole. Ei ole, jah. Seal on nagu arendaja juba olemas ja hakkavad arendama seda. Võiks ilma peale aida. Eesti Terroloogiaamet tegi kunagi selle kohta nagu vaided, aga ei teinud vaided nagu ametlikud, aga kui see avalikustamine oli, siis me olime seal kohal. Aga nüüd sai loa kätte ja rohkem pole nagu avalikustatud. Miks me jäljitada seda arendada? Seda, jah, kindlasti. Jällegi asi, mille kohta me kindlasti tahaks lisainfot. See on ka üks asi kindlasti, noh, üks, ma arvan paljudest, mille puhul nagu Eesti Terroloogia Selts ja loomakaitseühendused kindlasti on ühel mõeldel. Jaa, absoluutselt. No meie puhul ongi, et just see sama küsimus, mida ma enne küsisin, et kõik, mida me nagu loomade hõiguste piiramiseks teeme, et siis tuleks küsida, et kas see on vajalik, kas saab teisiti. Ja loomulikult ka nagu jahiturism on problemaatiline just selles mõttes, et mis on nagu selle eesmärk, kas saab teisiti. Üks teema oli teil seal karusloom või karunaha kasutamine. Seda võib käsitleda mitme aspekti ja mitme tasandiga. Üks on see, et on farmid, farmiloomad ja sealt saadud karusloom. Teine on looduses jahi käigus loomulikust tulev karusloom. Ja noh, minul on vähemalt siiamaani jäänud mulje või vähemalt need väljendused on niimoodi, et loomakaitse selts on noh, nii öelda propageerik igasuguse karusnaha kasutamisest loomist. Aga noh, kui me vaatame ökoloogilises mõttes, siis noh, võtame meie kährikud, rebased, koprad, keele arvukus tuleb reguleerida, et oleks looduses normaalne struktuur ja normaalne elu. Tänab nii või teisiti neid, nii kui tapetakse. Võtame selle. Ma räägin, ma seda ütlen, et selle käigus hukatakse loom. Ja kuna nüüd ei ole, kuna selle karusnahale on nii öeldud, et igakogune karusnaht nagu on, seda tuleks vältida, siis tegelikult, mis see on? See on loomulik ressurss, mis niikui nii võetakse ära ja sellega ei tehta midagi muud, kui visatakse lihtsalt mets. Ja see on minu mõelest täiesti väär lähenemine. See nahk, mis sealt tuleb, see tuleks igal juhul ära kasutada. Umbes minu teada on 78% kasutatavast karusloom kasvandusest.
Tegelikult see... Ja, Euroopas isegi rohkem, aga küsimus ongi selles, et kas seda nii-öelda väikest vähemust, mis tuleb metsast, kas seda nagu on õige panna samasse patta, nagu seda teevad paljud loomakaitsjad ja noh, raudselt kõik loomaõigused, panevad selle igal juhul samasse patta, et kas see on õigustatud. See, et see on igal juhul vähemus, tänapäeval vähemus karusnahast, see on nagu fakt, aga küsimus on selles, kas seda vähemus. See ilmselt ei ole nagu põhiküsimus, et kas loomaõigused panevad ühte patta, vaid see, et kas inimene, kas ühiskond nagu saab aru, et ei ole kampaaniad ei suunata mitte karusnaha kasvanduste vastu, vaid karusnaha kasutamise vastu. See on ka hästi põhimõtteline erinevus, et mõte on sama, tegelikult mõte on kõigile karusnaha kasvatuste vastu, aga kampaaniad suunata see karusnaha kasutamise vastu. Sellepärast, et ei ole võimalik seda praed nagu tänaval vastu tulevad nagu praed aru saada, kumb ta on ja siis pigem nagu keelustada ära see 20% ka selle nimel, et see 80% võita. Ma mõtsingi, et noh, ma pakuks välja, et äkki te kirjutate sellest avalikult, et noh, mis nagu olukord on. Tegelikult mina olen kunagi aastaid tagasi kirjutanud ka, aga ja selline mees nagu Vello Vainora on kirjutanud sellest ikka mitu korda ja palju. Ja selles samas Eesti jahimehe numbris, kus oli ammu aega minu lugu Aldo Leopoldist, seal oli ka Vello Vainora see sama arutelu, väga Aldo Leopoldi stiilis arutelu muide. Sellest, kus tema ütleb ka seda sama, et karuslooma kasvandused tuleks keelustada. Ja tema põhiargument oli tegelikult see, et see vähene turg, mis sellel nii-öelda põhimõtteliselt säästval tegevusel nagu kährikute eemaldamine loodusest on nii-öelda sellega ära solgitud, et karusnaha, et see kasvatatud karusnaht on selle turu täiesti täis lõnud. Aga seda argumenti nagu loomakaitsjatelt ei ole kuulnud, et see on oluline. Tegelikult see võimalus on sisuliselt olnud tegelikult sertifitseerida mingisugused ühesõnaga anda mingi sertifikaat loodusest küttitud karusnahale. Mingi märgistus. Põhimõtteliselt võiksid olla kõik teised, ilma rohemärgit olekski nagu keelatud. Tegelikult oleks väga huvitav. See on nagu teie poole eelnõu variant ikkagi. Keelustamine on väga raske eelmise koosseisu ajal üks selline eelnõu veetis päris pikalt ka esimese ja teise lugemise vahel ja suri ära, kus oli nii looma tsirkust kui karuslooma kasvanduste keelustamine ja sees. Liitlased vartsest, et näiteks mingi farmid likvideerimine Eestima pinnalt, see on loodusele väga kasulik. Mingil ja kährikul on veel see põhimõtteline looduskaitseline erinevus muudest, et nad on meil invasiivsed võõrliigid. Ja vähemalt mingi farmid on selgelt, nad kogu aeg pääsevad välja kährikul. See on ka praegu reaalselt. Sellist olukorda, kus meil on nagu ühesõnaga loomade intensiivne kasutamine väga väikse pindala peal, näiteks need laudad, kus loomad välja ei saagi. See tegelikult võib aidata hoida pindala looduslikule loodusele, et meil ei ole vaja tegelikult kui sa nagu süvenad, mis on Eesti looduskaitse praegu üks suuremaid probleeme, on see, et meil ei ole piisavaid loomi poollooduslikel karjamaal. Küsimus on see, et kas me väärtustame kõiki liike, kes meil Eestis on. Kes meil Eestis on olnud viimased viis aastatuhanded, siis kui me selle eelduse juba teeme, siis
järeldus saab olla ainult üks, siis me väärtustame ka poollooduslikke alased, sest ilma nendeta kogu meie fauna ja floora lihtsalt ei püsi. Et meil on neid liike loomulikult piisavalt palju, kes püsivad kõige paremini siis, kui me võimalikult vähem metsas käime, aga lihtsalt meil on terve ports liike, kes kaovad meie loodusest, kui me ei karjata neid alasid. Nii et no see on meditsiiniline fakt, et see tähendab seda, et tegelikult loomade kootamisel suurtesse lautadesse on lisaks kõigele muule, lisaks sellele, et seda sitta on ühes kohas nii palju, et seda suudet ära laotada, aga korralikult, mis siis, et sõnnikuaidad on enamasti korralikult ehitatud uuel ajal, nad ei leki vahetul, aga see kogus on nii suur, et see laotamise pind läheb nii suureks, et kaugemad põllud on aasta kümneid ilma sõnnikute ja lähemad väärtatakse sõnnikuga üle. Et lisaks sellele on see, et me viime lehmad loodusest minema, mis tegelikult ei ole loodud. Peaks hajutama? No igal juhul. Ja see, et meil praegu praktiliselt juba, noh, see, et sa ostad poest liitri piima, tinglikult 0,8 liitrit selles, on tulnud sellelt umbes 10%-ilt majapidamistest, kellel on sajad lehmad ühes, kes päevavalgust ei näe, ja ainult 20% sellest piimast või natuke vähem praegu juba tuleb siis nendelt umbes 80%-ilt piimataludest, kelle lehmad käivad väljas. See proportsioon on Eestis praegu selline, see on suhteliselt karm. Kui sa liha ostad, siis sa suure tõenäosega ostad kellegi, kes on väljas käinud ja rohtu sõinud, aga kui sa ostad poest piima, siis sa tõenäoliselt ostad. Okei, aga jällegi, et veised on, eks ole, kas on hajutatud, seal võib-olla liha veised, aga veel hajutatumalt on metsloomad, et kas sama liha on pigem, kas on pigem võid süüa metslooma liha kui veise liha? No, metslooma liha, selles suhtes, et tulenevalt sellest, et me oleme metsavööndis, siis produktiivsus ei ole nii suur, aga kui niikuinii metsaomanikud läheksid hulluks, kui me ei kütiks põtra ja kobrast, siis on nagu täiesti nõme jätta see põder ja kobrast sööma. Ei, seda küll, aga põdra ja kobra liha ei ole, noh, ma ei tea, kui niisugust protsendist Eestis söödavad. Ma ei tea, protsendi. Võik täna praavida. Peale Inga lahka pärast, võib praavus. Ma ei oska, kas kellelgi on aimu mitu protsenti uluki liha on. Ta on ikka suhteliselt väike. Aga no vähemalt nendel, kes ise metsas seda toovad, seal on see protsents väga marginaalne. Ei ole seda küll teada, seal võiks ole 16 000 jahimeest umbes, võiks ole ja mitte kõik ei... Noh, enamest on kõik saavad midagi, eks ole. Kolme jahimeele kohta üks põdet. See on ikkagi marginaalne, eks ole. No selles mõttes, et meelda väljapoole jahimehi, see on väga... 3% on jahimehi teiste elanikonnast, 3% või? Ei ole, vähem. 1,2%. Ma arvan, et umbes nii palju arvestada, et nii palju tuleb siis metsloomal käes süüakse. Ei noh, kusagil protsent tegelikult ei ole väga väike protsent. 1% ei ole suugi null. See on Euroopa keskmine, ütlema lehtus. Kas te peate seda reaalseks, et täielikult keelustada loomkatsed? Uusi võimalusi ei arendata. See on ka praegu selle sama kodaniku algatuse eesmärk, et me läheksime lahendama ikkagi neid alternatiiv. Aga kus me selle looma piiri rämanud, rosoofila on ka loom? Loom on eelkõige siis tundlik olemas. Seda me tegelikult ei tea, mille ära putukas tunnevad, kui valu või tunne. Tänu kellele on geneetika jõudnud selle tasemele, mis ta on. Karu, Jumala palge ees samasugune nii kui meie. Jumala, see on filosoofia. Lõllas tehaks, hakatakse tegema Järvamaal seal Eesti väidetavalt suuremat loomafarmi üldse, veisefarmi. Kas te olete sellega ka kursis või kas te jälgite, hoiate pilku peale, mis seal toimub? Me nagu
konkreetselt sellega ei tegele ja me ei hoia pilku peal. Ma tean seda, ma olen kuulnud sellest. Tõenäoliselt see võib olla tingitus sellest, et omanikud teevad selle Eestisse, et Eestis on nõrgemad võibolla just nimelt nende loomakaitsjate nagu nõuded või surve, et selle tõttu tehakse Eestisse, seda võib ju kuhu iganes teha. Selles mõttes, noh, mina näen seda selle võimalusena, et mujal võibolla oleks see loomakaitsjate surve nii tugev, et sinna teistesse riikidesse Taani või Soome. Rootsi ei ole võimalik teha nii, kas Rootsis seadus ei luba aastaringselt või sees pidada. Et see võibki meil olla, et sellepärast tehakse praegu meile, et meil seadus veel luba. Et äkki peaks seda... Meil on nõrk õigusloome, nagu just. Seadused ja üks puudutab ka, noh, ütleme neid uluki karme samamoodi. No ei ole absoluutselt. Seaduses on see suhteliselt reguleerimata. Jah, et uluki farmid on täiesti, sisuliselt täiesti reguleerimata. See on täiesti halb loom. Ta on nagu täiesti see, mis toimub. Tõlgenda, kuidas ta avad. Uluki farmidel on niimoodi praegu seaduse järgi võib niimoodi teha, et sa tõmmad, maaomanik tõmmab niidi ümber maa-ala ja ütleb, et kõik, mis seal sees on, see on uluki farm, mul on aed ümber ja see on minu loomad ja taga meid, kuidas ise tahab. Ükskõik paneb sinna raua, teeb sinna üksik. Selles osas me võtsime ka sõna ja saatsime ka selle sama selle... Nii ümbetamata, ongi tema. Ja teame seda. Ja veel üks väga meie jaoks problemaatiline on näiteks jahikoelte katsetama, mis on täiesti reguleerimata. Ja teid eile ei olnud, ma puutasin seda oma ettekannet. Ja see on jälle meie ühine nii-öelda valupunkt. Meil on need valupunkti ühiseid küll. Mis see metsloomade teha meditatsioonist arvab, et see on sõike eetiliselt nagu ikka huvitav vastuolel küsimus, et üksikisendi tasandil nagu peaks kõik loomi nagu võiks aidata ja populatsiooni tasandil nagu mõndude liikide aitama, nagu see peaks küsitava väärs. Meie vastuolel, mitte küsitava või ongi nagu looduskaitseliselt tegema negatiivne. Jah, metsloomade puhul meie abistame neid loomi, kes on kannatanud tänu inimese tegevusele või tegevusele. See, mis, noh, me ikkagi eeldame seda, et loodus reguleerib ennast ise või noh, looduse ütleme, et looduse sellesse loomuliku elukäiku sekkuda nii vähe kui võimulik. See on ka see, mida nagu meie sõnumina välja anname, kui me räägime just metsloomadest. Et siin siis, kui näiteks lindude pesitsus aeg, et inimesed ei tõttaks kohe alati avistama esimese reaktsioonina, et pigem nagu jälgida alguses üldse, et mis toimub ja ema on tavaliselt kuskil lähed ja nii edasi. Et see on meie seisukoht, et kui see, ütleme, kui see lind või linnupoeg on kannatanud just tänu inimesele, et no ma ei tea, on auto ülesõigud või miskin mingil muul moel on keegi teda, ma ei tea, piinanud või juhtumid on igasugused olnud, et siis me abistame.